Сайлау науқанын ақпараттандыруда бұқаралық ақпарат өкілдері қандай заңдылықтарға сүйене отырып ақпарат таратуы керек? Осы және өзге де сұрақтар төңірегінде бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің қатысуымен жиын өтті. Бұған дейін Астанада сайлау және бұқаралық ақпарат құралдары тақырыбында 3 күндік оқу семинары өткен болатын. Елордадағы осы шараға қатысып келген қаламгерлер алдағы сайлау науқанын ақпараттандыру бойынша пікір алмасты. Алдымызда үлкен саяси науқан келатыр. Сайлау бақтың өкілдерінің құқығы, сайлау кезінде заңдылығы, қандай жұмыс атқаратыны, рөлі сол туралы бәрі сол тақырыпта сондай кеңес семинар өтті. Сол бүгін осы өңірдегі бас редакторлар, журналистер осы сайлау науқаны туралы жазатындармен кездесу болып, қысқаша түсіндіріп өттік.